Nevbetteki iştirakçımız bizim Canlı ses yarışında Abkelâmova Şekufe. Doğrumı? Doğru. Birinci oyunnı sen seçip aldıñ, üzbek, Horezm oyunı. Buyur, baqayıq, şeñ oyun olsun. Sağ ol. Avuz boyunda çelek, Yara yetişmek tilek. Havuz boyunda çelek. Menim bir sözüm bar, maşallah, ebet, pek yaraştırdıñ sananı, yahşı oynadıñ, atik, dülber. Bütün güzel sözler seniñ içün şimdi, hatalar, elbette, bu sözlerden soñ yoqtur. Men tapmadım hatalarnı, men tek quvandım, baqıp, seyir ettim. Çoq sağ ol, ekinci oyunnı baqacamız, azırlan.